Dipu edisini kecam adong borong bokto kolai beram kotoma mandagui jibi sakham nogo saknai tongpuru asungsabo lama cholangka lama chomani jorao bini oborungka bisi sirichiba lama chomani jorao sajara kunui tai besaju khorongui boklang thangka lama chonai kecam MDC borongmulang bokto koloi 2015 edisini general election 23rd MP ADC constituency bo elected money bo lama chongabai ADC প্রশাসন অধিবেশন বেলাকে বনো বিনি আত্মা শান্তি নিবাগৈ জন্য অধিবেশন যতন পালকে বাঁচালাই শান্তি কামনা খাইনাই তাছাড়া লাইথানায় অধিবেশননি পরে কাবুক অধিবেশন সাত জোড়া ত্রিপুরা হাস্তেनि फाथारावबो गोबांमा उग्रबादी गोबांमा लामा देरमाबाय ताई गोबांमा प्राकृतिक दुर्योग माबाय थैनाय रक ताई इंजु दुंनाय रकनो बचन नसबा थैनाय रकनि आत्मा शान्तिनि बागै जों कामना खायनाय ताई गोबांमा बरक इंजु दुं तंगाय रकनो दाख्लै दाख्लै हामै बासा दैहैनाय जों 1 मिनिट बासा लायै गावनि आत्मा शान्तिनि बागै जों प्रेयार खालायो।